Yiem naaiv mingh se ziouc dingh se yaac mv nzauh liouh lunc aqv. Fin-jaa jaax linx diuh leiz se yietc kaaix nzipc jienv se yaac mv nzauh liouh lunc, yaac mv nzauh ngorc hnaang, yaac mv nzauh lungh haanz, yaac mv nzauh wuom yiem. Hnangv mbuo Iu-Mienh se duqv nzengc guienh mengh, duqv nzengc mengh hoc daaih aqv se yie mbuo mv gaengh lorz duqv buatc laanh mienh mbouh duqv dauh mienh faaux guienh. Mbuo Iu-Mienh se ziouc jangx doh naanc, ziouc jangx doh naanc ziouc yiem mbaengx-gorqv, ziouc mv gaengh maaih ndau jangv. Lomh nzoih maaih lingh ndeic se lomh nzoih mv maaih jangv guonv, zoux hnyouv ndaauv deix zungv gaengh duqv nangc nzaeng cung, maiv leiz nzaeng. Taux maaih norm hnoi fin-jaa mangc buatc mbuo maiv dorngx zoux nyanc zoux hopv, ninh mbuo ganh haih juonc mbuo mingh yiem haaix ndau, ninh mbuo ganh haih lorz ndau tov bun mbuo nyei. Mbuo se fin-jaa liouh se daic ziangh, fin-jaa zoux se daic hnangv. Fin-jaa mingh haaix ndau se jiex jienv mbuoqc ong mingh. Ninh mbuo zeix lungh zeix ndau taux haaix se ninh mbuo gunv leiz taux haaix. Se gorngv mbuoqc naaiv duqv, taux muoz-doic tengx muangx, haih zeiz se longc, mv zeiz se guangc. Youh sin lai kai suiv waanv, yaac zoux youh daauv hei nzanc aac, hei nzanc tou suiv lorz faan. Gorngv nzengc aqv. Uv, naaiv se gorngv duqv nzengc, nzengc nyeic bouc aqv. Naaiv se yie orn nor mienh dieh nyei daan naaiv. Naaiv se zoux daaih lauh. 2017 wuov orn mienh dieh wuov. Mbuo zoux waaic. Duqv se gorngv mbuoqc naaiv, gorngv mbuoqc naaiv daaih bun muoz-doic muangx duqv. A'deix nqen dorc kaax wuov, njang hnoi mv gaengh nzuonx se yie naaiv tengx yie guai. Njang hnoi yie kuv nzuonx. Maaih wuov, maaih cie wuov. Yie mbuo jiex ndiev dangh cie. Se wuov, mbuo nyei hungh diex se oix bun mbuo i norm guoqv juangc guoqv aqv. Ninh mbuo liepc mv diuh leiz daaih bun mbuo nyei i norm guoqv juangc guoqv. Se ninh mbuo oix bun 2016 se ziouc dingh tong nzengc, dongh taux nzengc, taaih baengh nzengc. Guoqv se ninh mbuo bingx gorngv deix sic se benx ziouc dingh hnangv naaic nor huv, mv gaengh duqv juangc guoqv. Yie naaiv mingh taux naaiv norm faah hlaax yie mbuo yienc leiz aqv, yienc guien aqv. Haaix dauh maiv oix muangx se yie tengx hungh diex gorngv hnangv, yaac mv zeiz yie gorngv. Haaix dauh mv tengx se mv maaih hungh diex zengx aqv. Yie mbuo bungx liuz se ninh mbuo ganh ndortv. Hungh diex bungx yiem mienh maiv zengx se ninh ganh mv maaih, mingh haaix ndau se mv maaih maanc aqv. Se mv maaih hungh diex, maiv caeqv liuz hungh diex jouh se ganh mv duqv njien-youh. Naaic se hungh diex daaih jaax yietc diuh jouh se jaax daaih bun zuangx mienh. Se Yesu wuov bung zungv longx nyei mv gunv se zoux daaih yietc dauh yietc diuh leiz, se dauh hungh diex se guaix deix. Hnangv aac, Yesu wuov bung se yie gorngv diqv din bun muoz-doic muangx taux se oix gan haaix bung. Sipv mienv daaih zungv mv zien. Yesu wuov bung zungv mv zien. Yie tengx ninh mbuo i bung mienh gorngv waac. Sipv mienv naaic se daaih longc dungz nyiemz sipv mienv se ninh mbuo zungv cingv nda'maauh mienv hnangv, mv zeiz mbuo nyei zien mienv duqv nyanc. Fitv se oix taaih baengh se oix zuqc yietc kaaix yienc jiex hungh louh. Yietc kaaix yienc jiex hungh louh, yie se mingh bietv ziepc buv bouh daaih tengx mienh yienc hungh louh. Yietc kaaix yienc ih zanc maiv horpc mbuo nyei siang hungh louh daaih. Se orn jienv se jiex zipv jiex heix se mbuo ganh biauv-ziouv heuc hnangv, mv zuqc zanc-zanc lorqc mienh daaih sipv mienv. Ih zanc naaiv mienh camv daaih, lorqc mv duqv nyanc lorqc mv duqv hopv. Maaih mienh sipv mienv se hnyouv longx zoux longx, maaih mienh hnyouv doqc se sipv mienv se zoux hoic mienh. Yie se hoic cuotv daaih, yie oix zuqc tengx zuangx mienh gorngv, oix zuqc tengx njoux lungh ndiev mienh. Yie qiemx zuqc hungh diex nyei zaeqv. Hungh diex gapv maengc bun yie ziangh cingx zuqc gorngv. Se Yesu wuov bung se ninh mbuo gorngv se zongx nzanc wuov buc sic, ninh mbuo gorngv yietc dauh Yesu nor se mv zeiz. Buc sic yie gorx Yesu guanv li, buc sic yie gorx Yesu kai deix tien i. Zongx nzanc zaaix sen zorc jiv tien div zong waangc, waanc daaih guanv li tien div zong yaangh. Kai li jauv minc faanv nzanc buc yauv laanh cin hei gueiv siaaux hiaang. Mv duqv cin dorngc himv mienv daaih buov hung, se dongh naanc lorqc, mv baac jauv zorc. Aengx gorngv taux guangc nzengc hungh loz gueiv maiv zeiz. Aengx heuc kai li jauv minc faanv nzanc waanc daaih yauv zorc siaaux hiaang. Suonx laic zaaix sen yauv zorc cuonv i siang. Yie niaa suv hiaav yauv zorc cin siaaux hiaang. Suonx laic zaaix sen gong yangh cien, gong sueiv yongz zorc tien. Gorx gorx zorc jiv jin gong jin muv guanv li tien div nzanc. Se oix zuqc mienh oix zuqc hiuv duqv lungh se maaih lungh die, ndau se maaih ndau maa, gunv ndeic mbuo mv buatc die, mv buatc maa, mv buatc hungh diex. Die maa yungz mbuo, mbuo yaac mv buatc. Guov se mbuo ganh mangc mbuo yungz naamh nyungc mbuo zungv mv buatc, mangc jueiv yungz, mangc bung mienh yungz. Zien zien mbuo nyei torc biangh gux daaih yie mingh doqc noic jux. Yie se yietc dauh ninh mbuo nyei Việt Nam nyei dân chủ. Se ninh mbuo porx ninh mbuo bingx yie nyei sic, mingh sic daaih taux ih zanc. Taux naaiv faah hlaax yie mbuo cuotv gaengh mbouh hungh diex aqv. Nor se mbouh mingh zinh hungh. Mv zeiz maaih hungh diex, mv gunv se zuqc mbouh mienh. Hnyouv baengh nyei buonc se zuqc faaux guen aqv. Hnyouv ba'laqc mv baengh sung se zuqc hitv. Yangh in se guei dingc zuqc mborqv taux ndortv, hitv se fin-jaa, yau qouh, caangh laangh mborqv jiex laah zaang. Mv gorngv zien mv oix mborqv jiex laah zaang se mv bun zorqv mienh mingh yaac paa. Mborqv se zuqc mborqv gorn zaangc. Hnangv nor guoqv maaih ziex nor guoqv zuqc juangc jienv kuinx. Mingh zoux guangc hnangv, mv zeiz mingh mborqv mienh, mv zeiz zorqv mienh zoux yaac paa. Maaih deix guangc, maaih deix buov. Yietc norm lungh ndiev mienh se yietc kaaix fin-jaa nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Maaih deix dorh mingh daix nyaqc, wuov ndoi bun mienh maaic, zoux daaih se mv zeiz. Fin-jaa daaih liouh jaa yangh in. Hitv se zuqc guei dingc gorngv taux duqv deix yangh in daaih ziouc dingh cingx daaih baengh. Ninh mbuo heuc gorngv Tin gong jin muv waanc daaih guan li zong yaang, kaaix li jauv minc faanv zanc daaih yienh buc yauv laanv liouh i faang. I faang deix yienh zaih, sic faang sic cuv zauh cien kai. I gorx kai yienh horv, sic gorx gong qiex ngorv. I gorx kai yienh manc, sic gorx gong zauh cien. I gorx kai yienh siau, sic gorx gong qiex manc bien ciau. Gong jaa kai li daaih buc torc, jin gong jin muv suonx suv kai li sorc. Kai li jauv minc faanv zanc daaih daaux yangh yienh torc. Dih faang waanc daaih deix ngaanh lorh. Jin gong jin muv suonx suv kai jin dongh, hauv huaax jin gong jin muv daaih longc torc laic song. Zong guaan zong nzanc buc coux dih faang youh faanv dongh. Yienh sic hei wangc yuc faanv nzanc gorx gorx weic yienh youh luv kuv. Yienh sic daaih hei gueiv laanv deix siaux corc houv laic waac toux sueiv. Jin tien suonx qiex kai sin naaiv siau yie daaih, mingh tien houc tien dorh qiex kai sin suonx. Yangh in leiz se ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Se jin gong jin muv zorc qiex tien manc kai yienh ciaux, ciaux cin dih faang dorh youh hauv nzanc siau. Ciaux cin dih faang dorh youh hauv nzanc zin yienh ciaux. Yie mienh zorc gong-suv, yie mienh caux jorc zouv yienh luv. Jin gong jin muv ciaux cin buv cin suv. Jin gong jin muv yaac zorc lai qiv daaih cai zong nzengc tou cai kuv. Jauv mingh zong guaav naaiv yaac zorc siangx liangx cuv bieqc cuv. Cuv cuv yuonx youh guaan buv yaac liouh yienh hongv nzengc suan. Mv duqv zuov liouh yaac in zorqv lungh ndiev mienh. Zoux daaih fin-jaa jatv. Fin-jaa korv biangh gong an. Se Bienh Gouv Hungh mbuo ziangh se dorngc zuiz, daic se zuov mienh zungv siemv. Mienh se longc qaqv fioux yiem ndeic, yiem gen se mv zuqc fioux. Mbuo yangh mienh fiou duqv suonc se daic se mv zuqc fiou suonc. Yiem gen se maaih hungh, yietc liuz maaih hungh nyei, yangh mienh ganh mv maaih hungh. Yie, ninh mbuo bungx yie ndortv yiem jouh 7 hnoi 7 muonz, yiem lorqc hungh ndatc saax bun yie nzuonx. Yie mingh dorngc norm biauv, aengx bungx yie ndortv yangh loh yaac paa 400 hnoi, aengx bungx buangh zuqc Jung Uong ndatc saax aengx bungx nzuonx. Yie ndortv liuz yiem loh, se zipv duqv ziouc dingh yienx. Aengx mingh bieqc liuz yangh loh, se aengx duqv buatc gorx-jaa sic. Ih zanc gorx-jaa se gauh longx die gauh longx maa. Guonv gu'nyuoz laangz saa mienh zoux guen hnyouv mv baengh, zoux fatv hiaangv, duqv nyanc hiaangv, gunv zungv gunv leiz mienh maanh aqv. Baac Tin-Hungh diex oix yienc guen aqv. Guen dingc yienc mv norm hnyangx-daauh, taux faah hlaax yienc aqv. Se yienc se mv zeiz yienc daaih zoux ciouv, oix zuqc yienc daaih zoux taux longx, oix zuqc yietc kaaix dongh hnyouv. Gunv taux duqv mienh maanh, zoux guen se oix zuqc njaaux mienh. Mv zeiz mienh dorngc diqv din se baatc mienh baatc tin baatc deic. Ndor laangz zaangc haaix dauh maaih aax sic se mingh baatc aqv. Mv maaih waac njaaux mienh. Da'yietv se yangh in, mborqv mv duqv yangh in. Taux ih zanc mborqv mv duqv yangh in, yie mingh koi wuic se weic yangh in. Naaic, baac Tin-Hungh diex daaih liouh jaa yangh in, 2000 hnyangx, 3 hlaax saeng-yietv, zuangx mienh muangx kaa, yietc zuangx muoz-doic muangx kaa, yie doh duqv lauh mv lauh. Yie ganh dorh jienv yietc dauh. Yie jiex jaang mingh koi liuz norm wuic se yie se dorn-hlo duqv 12 hnyangx, baac dauh sieqv duqv 8 hnyangx, dorn-faix duqv 4 hnyangx. Yie goux i dauh maaz-nyeiz, i dauh ngongh nyeiz, dorh duqv deix buo dauh fu'jueiv orn duqv jaa nzengc aqv. Dorn-faix gaengh orn jaa, mv gunv zungv horpc dorng jaa nzengc aqv. Dorh hlo nzengc. Mv gunv deix zoux guen mienh gorngv se laaix yie mv nzang hnangv, huon zoux hnangv, laaix huon gorngv hnangv. Hitv yie dorh yietc norm jaang saan div jienv heuc ninh mbuo daaih cingv ninh mbuo tengx yie gorngv, gunv ninh mbuo mv tengx yie gorngv. Hitv se taux naaiv se yie mv oix zoux ciouv zungv oix zuqc tengx hungh diex gorngv joux waac. Yie naaic yie mv maaih guen batc ninh mbuo, yie mv maaih guen zorqv ninh mbuo, gunv nyei sic oix zuqc zoux aqv. Haaix dauh kaav sin cung se oix zuqc mv dongh eix se gaanv dauh za'eix, gorngv daaih cuotv nyei waac, zoux daaih duqv nyei sic. Yie liepc Mba'jing Hungh Diex norm kongv zuqv daaih, se yie mbuo saeng-kuv ngongh maaz zungv zuoqc nzengc. Hnyangx-laangz muoz-doic haaix nyungc zungv mbienc nzengc, zorng-jaa zungv longx nzengc. Ninh mbuo faaux norm kongv zuqv 2010, tu buonv Mba'jing Hungh Diex nyei sou, se gu'nyuoz laangz bun saax tu, bun huetc tu, tu mingh 2016, 4 hlaax tu mingh 2017, 3 hlaax Mba'jing Hungh Diex suoc liuz an ndau jouc mbaang. Se yiem naaic 2017 daaih yietc zuangx muoz-doic mangc gaax ziouc dingh buatc mbu'ziex nyungc sic. Se buatc nzoih fai mv gaengh nzoih, yietc kaaix haic oix longx fai mv gaengh longx, mv gaengh oix longx. Yietc zuangx muoz-doic haic oix longx se oix zuqc yietc kaaix caangh laangh daaih bieqc yie mbuo norm saax daaih tengx yie mbuo, tengx Mba'jing, mv zeiz tengx yie, tengx Mba'jing Hungh Diex nzipc diuh doz-leiz mingh tong bun gorx-jaa hiuv duqv. Naaic se weic yie mv hiuv nzaangc, cong-faix yaac mv duqv doqc sou. Yie aengx mingh doqc yiem sou se jangx bieqc dinc buo hnoi hnangv ninh mbuo jiex jangx taux hungh diex dinc. Jai jaang buatc hungh diex biauv hnangv. Hungh diex mingh dorh mingh kamx suqv kuenx gaengh ziangx. Yiem yaangh yietc leiz dorh mingh kamx mbu'ndueic nor, hnangv dorh mingh kamx mbu'ndueic nor, kamx gaengh ziangx ninh mbuo kuv daaih longc maengc aqv. Yie zorqv duqv siec nor dongh zinh, se hiuv se baac jienv hungh diex gan dongh zinh, baac zuiz, baac zinh. Yie mbuo oix longc 18 diuc. Se ninh mbuo, yie mbuo norm dorngx ninh mbuo gopv ndau-touv, gopv mienh maengc, gopv jiem gopv nyaanh. Jiem nyaanh se baac jienv hungh diex zeix daaih, hungh maac zeix daaih. Gorngv se mienh sieqv mienh mv maaih guenh gorngv waac, mienh gan Yesu, gorngv se nie, mienh se longc nie nanv daaih. Hitv se zuqc gorngv hungh maac guaix aqv. Hitv se hungh maac box domh guaix. Yietc weic yietc nyungc se zoux cuotv ziex nyungc. Jiem nyaanh se fin-jaa zeix, hungh maac zeix daaih bun mienh ndiux. Nimc jiem nimc nyaanh daaih ndiux se mienh daanh ziux, hungh diex daanh ziux. Hitv se taux naaiv 2024 aqv, yie se oix zuqc jai jaang mienh se gorngv heuc mienh, yie se hnamv hngongx daaih. Noic duqv mienh muangx se mienh heuc yie tuix yienx. Yie yietc zei tuix se yie yietc zei doh naanc. Tuix gorngv hitv yie ganh saeng-kuv ndortv nzengc. Nyei mienh baaih naaic norm kungx zunv mbuo zungv faaux waaic nzengc. Hitv se yie maiv nyungc aqv. Nor, hitv se haaix dauh heuc yie tuix se haaix dauh dorngc. Haaix dauh mv tengx se haaix dauh dorngc. Haaix dauh porx haaix dauh dorngc. Yie mbuo, yie se ndau wuov 2000 nduoh hnyangx mingh bietv norm yienx daaih, 2012 yie liepc zoux duqv daaih kuei yienx liepc liuz, zungv zeiz yie, zungv zeiz baac jing hungh diex ganh njaaux yie gorngv zaqc waac ninh mbuo bungx jiem. Mienh mv gaengh haiz jiex mienh bungx jiem nyei gouv haic mienh gorngv hnangv. Se yie ih hnoi yie gorngv bun muoz yietc zuangx muoz-doic muangx, singx mienv mienh muangx, zoux guen mienh muangx, mienh maanh muoz-doic yietc kaaix muangx. Mienh gorngv yie butv ndin duqv 15 hnyangx aqv, buangv 15 hnyangx aqv. Se kungx gorngv yie mv buatc yie zoux duqv cuotv haaix nyungc hnangv. Yietc liuz waiv yie butv jienv ndin, zuangx mienh muoz-doic hnamv kaax butv ndin se haih mingh zoux yauh-paan nyei fai? Zoux liuz yie mv daic, yie mv mbuoqc duqv se yie mingh gorngv buo hnyangx ninh mbuo zungv mv oix tengx gorngv joux waac, yie cingx mingh maaic in se ninh mbuo hnyouv mingh yauh-paa. Yie maaic yaac in mingh yauh-paa, se yie mingh mbaaux jiex saax mbuox jiex gorx-jaa nyei. Ninh mbuo aengx daaih zorqv yie mingh yauh-paa. Mingh nzuonx daaih, mingh 400 hnoi yauh-paa, 13 hlaax nyieqc. Mingh nzuonx daaih yie diepv doqc, zoux taux ih zanc, ndon faaux saax ninh mbuo faeqv guangc, bieqc saax ninh mbuo zunc nzuonx. Se yie mbuo yietc laanh mienh saeng-kuv se lomh nzoih uix, mv zeiz mienh uix daaih, mv zeiz se huon ziaux duqv. Mv norm deic-bung wuov zanc ninh mbuo buangv norm deic-bung, mbiauh hungh biaux, ndau-buv biaux, Ba'jing hungh diex siou nzuonx Ba'jing. Yie daaih taux norm deic-bung duqv 12 hnyangx, Ba'jing hungh diex daaih mingh zipv buv nzuonx naaiv deic-bung. Hitv se yietc kaaix duqv nyanc duqv hopv nzengc. Yietc kaaix duqv nyanc duqv hopv nzengc. Mv gunv mienh mangc yie mv ziqc zinh. Dorh yie daaih gorngv butv ndin faaux butv ndin njiec. Se yie hitv ceng kaax, yietc zuangx muoz-doic tie hnamv kaax. Yie ganh kouv taux ih zanc, yie oix longc 18 diuc zinh. Yie mangc gaax lungh ndiev muoz-doic, yie naaiv mingh se oix oix zuqc mangc gaax maiv oix tipv zinh yie lorqc nor se mangc gaax oix lungh haanz fai oix wuom yiemx fai oix jiex wuonv nor se yie doh buangv hnyangx dauh aqv. Yie se mingh doqc yietc dauh mbu'ndueic guen. Ba'jing hungh diex se ndatc yie se ndatc mingh zoux mbu'ndueic. mingh doqc yietc dauh mbu'ndrueic guen. Ninh mbuo zinh hnoi ninh mbuo ba'jing mienh, ziou dingh liouh lunc se ba'jing lunc cuotv. Hitv yietc zuangx muoz-doic muangx kaax. Go mi'qv se mv zeiz yiem guoqv go nyei daaih fai mv zeiz yiem ba'jing cuotv fai? Yie yiem naaiv gorngv waac mv gunv nyei sic jing taux ba'jing mingh. Hitv se ziou dingh liouh lunc se ba'jing hungh diex caux ba'buoqc fin-saeng guaax daan. Yie butv kuangh se, butv ndin butv kuangh se ba'jing hungh diex caux ba'buoqc guen njiec daaih dorh yie mingh. Tin deic fin-saeng dorh yie mingh. Mv hitv se deix dongh zinh nyei mienh. Yie mbuo gorngv taux ih zanc, mbuo gorngv se naaic se dorh daaih tix jaiv heiv. Mv zeiz dorh daaih jaiv heiv. Naaic se dorh daaih zoux tuv feiv cingx daaih baamz tin zeiv fin-saeng. Dorh dongh zinh daaih beu zaux, hungh diex cingx daaih daaih lauz. Dorh dongh zinh daaih jaiv heiv cingx baamz tin zeiv. Naaic se daaih zoux tuv feiv, zoux haeqv mienh, zoux haeqv nyanc. Daaih nduov oix mbungv hlaaix, hungh diex cingx box domh guaix. Yie mborqv huv yietc norm ngongh jorng. Yie fiev duqv yietc buonv ninh mbuo nyei daan, ninh mbuo zorqv mingh tu mingh. Duqv se gorngv waac mbuoqc naaiv duqv tov muoz-doic tengx muangx kaax, gaengh haiz jiex sic mienv mienh, zoux guen mienh, yaac kaax tengx yie muangx mv buonv daan. Yie doqc bieqc naaiv 2017, yie liepc norm mienh dieh. 2012 liepc daaih nor se liepc daaih buatc jaa-dingh wangc nyei, se 2017 yie cingx orn. Se yie orn mienh dieh mv buonv daan, yie doqc a'naaiv bun yietc kaaix muoz-doic muangx kaax duqv. Nqi duqv aqv.